Thokozani Gogo Paraffin, Nsizwa kaNdobe la eCape Town. Uyingozi umntu okucengayo mawulithwasa, ubalekile, ugodukile, ubuthwasa kuye. Wayekucenga kodwa ulithwasa, kodwa ubuzofuna impilo kuye. Vula amehlo, uyingozi lo mntu leyo. Andithi uziswe ngabantu bakokwabo kuwe. Wena uyageza, wena uyamosha, uyakucenga, uyabaleka, uyagoduka, uyakucenga, uyakufunela. Uyingozi lo mntu leyo. Ithwasa licengwa noba libalekile alabaleka. Lo mntu ucengayo uyingozi, uza kulimaza. Kodwa abantu bakokwenu bayakukhupha kuye, wena uyanyamezela, yena uyakucenga. Ucengela ntoni? Lo mntu lowo uyingozi, vula amehlo. Amanyanga akokwenu ayakukhupha kuye, kodwa yena uyakucenga, uyingozi. Ucengela ntoni? Ufuna ntoni kuwe? Kodwa wena ubuze kuye. Ithwasa licengwa, uyalivizithela, uya kokwabo uyolicenga, uthi malibuye. Yintoni oyifunayo kweli thwasa? Bekubalekile mos, ufuna amandla akho, ufuna iintlantla zakho. Wayekucenga, wayekucenga, angakuyeki nje uhambe. Uyingozi lo mntu lo. Camagu. Ndinivula amehlo nilele, amanyanga ngoku akukhuphile kuye, kodwa yena uyokucenga, izothwasa kuye, kodwa ububalekile. Uyingozi lo mntu lo. Camagu.